naman, nakatulog. Wow, wa naman ang baby. Gusto niya yung music nung ano. Wawa naman. Wawa naman. Yeah, pa. Ako hindi mo binidyo. Ano ba? Yan, Ganyan. lahat tayo. Sige yan. Ulo mo. Sige. Sabi! Oh, puta, talagang gusto niya ng umano. Na-dance. Yan. Dance ka ka-design lolo. Ganun. Tama yung bata ko, pagdadans mo pa ako. Hindi na siya nagda-dance, oh. Pagod Tawagin na. mo kasi. Pagod na, Tawagin bebe! mo. Adre! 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 Ewan sa akin, Adre! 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 Sayaw tayo! Sayaw tayo! Sayaw tayo! Adre! Adre! Jen! Adre! Dance. Sayaw tayo! Sayaw tayo! Dance. Dance! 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 Audrey! Dance! Audrey! Dance! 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 Audrey! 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 Dance! Dance! Ayaw. Dance. Ay, antok. Sabi mo, pagod na yan. Oh. Pero malantok pa. Oh, yan na. Dance. Hindi na dance mo. Dance. Dance, baby. Dance and dance, baby. Audrey, dance. Dance, dance, dance. Dance, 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 dance. Dance na. Dance. Tinitingnan mo lang ako. Dance. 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 Ayun na, Ayun na. dance na. Puting na. Sige, dance na. Ayun na. Ay, Dance. laway mo, sige, dance muna. Dance na yung laway. Tayo ka na, tayo, tayo.
Five. Flower. Hello. Wespa. Lolo, Wespa. Hello. Audrey. Oh, Lolo. Sino yan? Hello. Pagod na si Lolo mo, be. Dance ka na, dance ka na daw. Oh, dance. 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 Tinitignan ka dyan. Happy birthday na. Happy birthday, Audrey. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Audrey. Audrey, Audrey. Si Jel, Jel, Audrey. Jel, Jel, si Jel, Jel. Si Jel, Jel, Audrey. Haba ng video mo ah. Ilang minutes yan? 10. Buta tama yan. Pagod ang lolo. 6 pa? Oy, Audrey. Ayun yan. Ipad. Ayusin mo yung paa mo, ha? Oy! Ayusin ang paa, ayusin. Huwag babaliin. Oy! Ayusin ang paa, ayusin. Ayusin, Audrey. Ayusin ang paa, ayusin. Ayusin. Oy! Hindi. No, hindi ha. Hindi ha. Oy! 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 Audrey! Ano ba yan? Ano ba yun? Tingnan mo, oh, ginatuyo jud niya. No ha, no. Oh, tulo laway ka pa, oh. Ano ba? Binabalik mo yan, ah. Ano ka, balay? Balay na? Oh, yan. Audrey. Audrey. Bali, bali. Wag, ha, wag. Straight lang ang paa, straight ang paa, straight. Ay, hindi niya talaga ibigay, oh. Ano mong gagawin niya, ha? Audrey, ha? No, ha? Oy! Straight lang ang paa, Audrey. Ay, talaga si Audrey, oh. Uy! Tignan mo, binabalik niya talaga yung paa niya. Bali ito, nagbabalik. Oh! Behave yung paa, behave. Behave ang paa, behave. Babali ito paglaki. Oh, bale ang paa. Ay! Talagang binabali niyo, oh. Audrey, ha? Oh. Straight mo lang. Oh? Ang kulit ng paa. Oh? Audrey. Oh? Grabe. Oh? Sinasadya niya. Oh. Sinasadya niya. Sa katawan. Diba sabi ko nga yung anak ng pinsa ko may namalisim. Yung dinidibdib niya yung kamay niya sa dibdib. Oh, wag ah. Baka kasi matuluyan pa. Angat mo daw, Pay. Angat mo daw. Oh? Audrey. Ano ba yan? Baka mamaya. Oh? No, ha? Oh? Ang kulit, ah. Oh? Yung Audrey. Hindi naman yung kalima. Hindi naman, di ba? Oh? Binabali niya. Oh? Upo lang, ah. Sit lang, sit. Oh.
Kulit ah. Hmm? Sit, sit, sit. Nanghihina sila. Oh. Sit lang, sit. Sit. Hmm? Ay, wala na ilalambot. React sa ano ko. Meaning hindi na siya nakakarinig. Wala, yan. Lalong hindi mo sumisigaw ka. Audrey! Audrey! Bibi! Bibi! Ay, hindi niya na talaga marinig. Audrey! Hello! Bibi is cute! Wala, tabla ka. Bala la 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 la. Ay. Audrey! Ah. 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 Ganito eh. Audrey. Audrey.